Ami Isor kotha nokoa agete gana ekta kuribole mon ase. Gana hunibole mon ase nai? Mon ase nai? Bishi alsi ase, Borunpukhuri na? Awaz hi nai, kotha hi nai. Kile? Nangba Konyak ke dikhibole mon, dikhibole mon hobo de gala hoile bi na. Tin din hi boibo. Tomorrow, next day. Etu gana Borunpukhuri te thakia Pastor Amos para loi kena apnar laga niche te kiman jon kam kuri ase, sob karne apni khan laga chehra te sai kena moi eta compose kuribo. Etu gana para moi laga mon te bishi chui. Aru bishi manu moi ke comments bi kuri thaki, etu kuri dibi koi kena. Ami khan ke logote etu gana huni kena asis pabo. Borunpukhuri te Isor bisara khan hosa mon para bisaribi. Apni laga galti yad na kuribi de. Jai jua pap rasta sob charibi. Mon dukh thakia khan Isor osor te shanti ase de, tai logote muria jaga nai, kandia jaga nai. Hudai din khusi pra thakibo. Sorgo te ketia bi nakandibi. Mon dukh nai, hodai ananda jiwan te thakibo de. Bimar thakia khan, mon dukh thakia khan sob aji rati hosa Isor logot kandi kena apni healing mangile to hosa aji apni changai pabo. Mon dukh thakia khan Isor osor te shanti ase, tai logote muria jaga nai, kandia jaga nai. Hudai din khusi pra thakibo. Sabole etu dunia iman sundor. Kono bi chari kena jabole mon nai. Hoile bi ekdin chari jabo de. Hosa atma ke Isor bisara khan ekdin sorgo te khusi pabo. Mangsu pra Isor kam kura khan karne norok kua to tai khan karne. Mon dukh thakia khan Isor osor te shanti ase de, tai logote muria jaga nai, kandia jaga nai. Hudai din khusi pra thakibo. Hodai din khusi pra thakibo. Thank you. Leader pra pura nisna. Second Chronicles 7 verse 14 says, "Are you washed in the blood?" Jisu khun para dhulai dibo. Pap thaka khan hosa mon kurai le to Jisu pra khun pra dhulai dibo. Ami khan laga life te aro Genesis pra Revelation tak sai kena chaile, hodai Naga manu khan ke moi etu koi thake, hodai moi laga revival, moi laga program, moi kiman jon program te jai, besi manu khan logote moi etu koi thake. Yesu Masih laga Bible te koise, ami nijo laga jiwan te galti pra bandi kena, suku alag te sai kena, awaz alag khuni kena, alag mentally, alag kotha, alag jiba bukhi kena, apuni moi kitabi Jisu ke log pabole naparibo. Hoilebi Jisu Krista laga Bible te koise, moi biswasi manu khan ke eku bi nalage, khali apuni laga galti pap moi logote dibi, moi logot thaka onjola pohor, miracle, wonder, signs moi apuni ke dibo, exchange kuribo. Aji rati apuni laga jiwan te, Nangba Konyak laga life te, ami laga pap moi yad kurise koile Jisu moi ke khemai dibo na nidibo? Dunia te, etu sansar te pap koa tu moi karne bana nisina thakise. Dunia te nohua laga rasta andhera tu moi karne bana nisina thakise. Ek din bi moi Jisu khushi hobole laga kotha koa nai. Ek din bi moi Jisu khushi pabole laga kam kura nai. Ek din bi moi laga lora aji to thik kurise. Jisu khushi pabole laga gana ekta bi kura nai. Love song number one. Manu ke chugli mara number one. Chor number one. Dhokabaji number one. Misa kotha koa number one. Ghor te etia khabole nai. Hoilebi ami laga mukh pra kiman kotha ulai, ekta bi hosa laga word thaka nai. Moi nisina papi manu ekta logote bi Jisu Masih tai laga Bible dhuri kena Isor kotha kobole dia ase. Apuni ke kile khemai nidibo? Zechariah 1 verse 3 phale, "My people, my followers, return to me and I will return to you." Jesus love you. My Naga people, follow me. Jisu apuni ke mati ase. Jisu Krista pra ami khan ke Zechariah pra likha tu Naga Christians khan karne likha nisina hoi jaise. Prophet Joel pra likha tu Nagaland for Christ logote Texas likha nisina. Jeremiah pra koa nisina. Pap koa tu Naga manu khan karne bana nisina hi ase. Daniel chapter 9, verse 8. Moi tu apuni laga khandan logote generation, generation, multi blessing dise. Ketia bi khotam nohoa laga ananda jiwan khabole karne apuni ke moi asis dangor disile. Hole bi moi pra dia laga asis to nuchula karne, moi pra di kena thaka dhun to apuni bhal pra pani nathala karne, moi pra automatically God's gifted moi apuni ke ashirwad, moi laga blessing di kena thaka to ami duijon pra etu mehenet kuribo napara karne, etu laga pap to generation, generation, nana nani, forefather, head hunter, apuni najani kena, jani kena kiman pap kam kurise, apuni khimai mangise kole, Jesus pra totally apuni moi ke khimai dibo. Exactly. Aji yate kiman jon biswasi manu khan ahi kena ase na? Aji rati healing yate amar brother agedi wire lagai kena ami khan logote kiman sal, kiman din tai etu dunia te thakibo. But Jesus says, Yisu Masih, biswasi manu khan sabi, tai laga mukh Jisu pra tai ke thik banaise. Jikso pra tai ke wire fitting kuri bi pana nai. Bimar manu kiman jon ahi kena ase? Itu Jisu pra apuni ke bimar dia nohoi. Hoile bi, Jisu pra prithibi manu khan ke ketia bi bimar nadi. Bimar dile bi, aji amar brother logot etu bimar nai koile tai Nangba Konyak logot log kuribo. Etu wire fitting kura karne Nangba Konyak laga osor te ahi ase. Etu bimar thakia karne apuni khan moi laga osor te punchi ase. Moi ke Jisu Masi tai pra bi bia bimar pra bhal kuri kena apuni khan logot good news dibole karne Jisu ase moi ke mati ase. Biswasi manu khan, aji amar brother, tai laga jiwan te kiman bimar pukhi kena thaki ase. Tai ekla nohoi, bishi manu wheelchair, bishi manu khan dialysis kuri kena dikhi ase. Ami apuni ki ko kuribo naparibo. Ami bi apuni nishina human ase. Ami bi apuni nishina saas, apuni nishina khun thakia manu ase. Hoile bi Jisu Masi koi ase, moi ke manga pra apuni laga jiwan te repent nohobo. Moi ke healing bisara karne apunar laga jiwan te eternal pabole nohoi. But God says, firstly, apuni laga napungcha tu hi khemai kurise kole eternal tate ase. Apuni laga pap tu hi Jisu Masi ke khemai mangile salvation tate ase. Hoile bi bishi manu khan moi sai thaki ase. Salvation laga matlab najane tu. Etia apuni hosa kotha koi kena khara ase na, apuni moi salvation te ase de. Hosa apuni moi unjala bohor rasta te khara ase na, apuni moi salvation te ase de. Hoile bi Jisu Krista tai laga wachan te kowa tu, first thing, ami duijon kiman manu logote kiba thukai kena thakile bi, manu laga samne te apuni laga maiki ke lukabo pare, apuni laga mota ke lukabo pare, apuni laga parents ke lukabo pare, apuni laga sibling ke lukabo pare. But God says, apuni Jisu Masi ke nalukai kena confess kuribi. Tenole moi apuni laga dang te thaka poison to Jisu Krista laga naam te snake te chabai dibo. Jisu Krista laga naam te scorpion ke murai di ase. Jisu Krista laga naam te poison khaile bi kono hobo. Jisu Krista laga naam te sapa kuri dia jipa pra leprosy bimar logote left-hand dibi. Jisu ami khan ke authority di kena ase. Kiman jon aji rati apuni dukh bukhi kena ahi kena ase. Even moi nijor bi nukhun pra chuli tak bimar bukhi kena moi khara kuri thake. Hoile bi Jesus logote moi ek din bi Jisu, apuni moi laga jiwan te kile moi ke bimar di ho, moi complain kuri de. Complain kurile ami duijon ke bisna te khomai rakhi dibo. Hoile bi hodai din dhanyabad laga hi Isor kotha kobi. Thank you, Isor. Apuna bhal ase. Tumi bhal ase de, Prabhu. Jesus, your God, you are so good. Apuni bhal ase. Bimar bukhi kena bhal ase, bhal ase kobi. Tenole etu manu khan ke koi do. Bisi masbut te thakia manu khan ase. Hey, brother, apuni ke kobole mon ase. Apuni wire fitting kuri kena aji rati dunia chari kena jaile, revival te attend kuri kena jaise to na? Apuni sorgot Pita Parmeshwar Baba logot log kuribi. Tate tu nakandibo, tate tu nakandibo, tate tu nakandibo, Zion te. Tate tu khushi ase, tate tu khushi ase, tate tu khushi ase, sorgot te. Kon manu revival te attend kuri kena maiki hobi mota hobi dunia chari kena jaise, tai salvation pai kena jaise bhabi. Pastor evangelist laga prarthana ekta loi kena apuni morise na, Jisu logot jaise bhabona kuribi. Jisu pra ami duijon laga galti sin count ki korile ami ke bi khimai dibole right thaka nai. Hoilebi Jisu Krista laga wachan te koi ase, kiman andhera te bera laga maiki mota hoilebi, kiman apuni manu morai kena manu ke thokai kena thaka manu hobi, 1 second, 1 minute hosa mon pra moi ke lobi, moi sob recover kuri dibo. Moi sob forgiveness dibo. Hoilebi ami khan para bhabna kuri thake, salvation to pastors khan karne bana nisina, eternal to missionaries khan karne bana nisina, reverend khan nisina bana nisina. Hoilebi Jisu koa tu, moi salvation to Isor kam kura manu khan, reverend, doctor, missionary, evangelist khan karne hi nohoi. Kon manu pra moi ke janise, tai khan karne salvation ase. Kon manu pra namru kuri kena moi laga osor te confess kuri kena ahe, tai khan karne asis ase. Aji rati tai ekla nohoi, beshi manu pra ami ke comments di kena ase. Moi ahi kena log kuribo. Moi laga cancer ase. Moi logote HIV ase. Moi logote paralyze ase. Moi logote kidney bia ase. Aji rati first starting service te healing na mangibi. Aji rati ami khan mili kena dhan dhalibole karne kheti age sapha kuribo. Kheti age te sapha kurile, kali laga din te ahi kena ami khan dhan hadibo. Porsong devotion te katibo, Sam phale molabo. Monday phale apuni testimony kobole suru hobo. Hoilebi so many Christians khan directly, moi laga baba to service te deri buibo na pare, healing time te he aibo de. So funny. Besi manu khan moi laga ama to wheelchair ba uthibo na pare, itu karne healing time te he anibo de. Jisu hasi to itu khan ke. Satan dali bacha. Directly healing bisara besi Nagaland for Christ. Direct deliverance lage na. Moi laga chukri to boibo na pare. Apuni healing suru kura time te he anibo de. Healing kita suru hobo. Compound bhorta dikhibo. Hoilebi Jisu koi ase, kon manu kheti te aise, tai karne healing pabo. Kon manu pra dhan lagai ase, etu khan pra he kati. Aji rati ami khan eneka nokoribo de. Moi testimony bi kobi koi ase, hoilebi testimony charta service te olop olop koi dibo. Moi laga jiwan te, etia amar brother te tai to simple ase, tai ke chua manu khan bi ase, tai ke modot kura manu bi ase to. Moi ketia moi laga full body snake nisina hoi jaise. Kon bi moi ke chua nai. Kon manu para moi ke modot kura nai. Sadi bilak khan eki logote modu khai thaka manu. Nang ba paralyze ase hunise? Huna nai ho. Huni kena. Eki gari te berai thaka satini sadi khan para nang ba to muribo na bachibo na jani bisna te ase koise hunise? Huna nai. Dikhi kena. Baba bi apni ke chari dibo, amma bi apni ke chari dibo, prithibi sob manu charile bi Jisu charibo. Moi gao bhal thaka time te, satini bi apni ke chari dibo, sati bi apni ke chari dibo, prithibi sob manu charile bi Jisu na charibo. Iman letra mota hoile bi Jisu moi logot thakise to. Prithibi sansar manu khan para moi laga sibling, moi laga parents khan moi ke sob avoid kurise. Kele avoid kurise? 100%. Ekdam 100% moi ke avoid kuribole right te moi ke avoid kurise. Kele? Moi gao bhal thaka time te didi ekbar bi bisara nai. Moi poisa thaka time te, thik thaka time te kokai ke ekbar bi bisara nai. Moi jiwan thik thaka time te moi khandan kon ase na jane. Biya manu ekta stroke hoise, kon manu para moi ke modot kuribo? Chutu prayer house te jai kena moi dui bar janam kurise. Etu prayer house te bohi kena moi Jisu ke manga nai. Jisu, apuni healing kuribi na, moi apuna kam kuribo moi koa nai. Hoile bi moi Jisu ke ekta kotha koise. Jisu, apuni moi nishina misa kotha koa manu ke khushi pai nohoi. Moi nishina misa misi thoka bachi manu ke khushi pai nohoi. Jehovah, moi moria ke bhoi nai, moi laga pap ke bhoi ase. Ketia moi prarthana kuri kena khomaise, khali moi etu prayer points tu Jisu ke koise. 3 days, totally, completely, nukhon pra chuli tak moi ke totally healing dise. Healing dise. Moi Jehovah ke, moi apuni laga kam kuribo. Moi apuni karne glory kuribo. Moi koa nai. Lord, apuni laga purpose moi karne ki ase? Moi apuni karne ki karne cholabo? Apuni moi ke use kuribi. Andhera te jabole mon nai, Papa. Onchola te thakibo. Kneel down kurise. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Moi besi dangor decision ekta loise. Etu nimite, my brothers and sisters, Boman Pukhuri te thakia leaders khan, Boman Pukhuri te thakia dhoni manu khan, denomination alag leaders khan, hodai ne moi laga sermon te moi kile koi, Nangba Konyak logote ami laga khandan para moi ke repent kuribole dia nai. Nangba Konyak logote amar Konyak tribe para moi ke repent kuribole dia nai. Nangba Konyak logote association para moi ke change kuribole dia nai. Nangba Konyak logote Nagaland for Christ para moi ke repent kuribole dia nai. Personally Savior. Moi nijor laga galti bukhi kena, kandi kena prarthana kuri, bhuk pyas lagi prarthana kuri. Moi jani to, jiwan last te so kadami kai. Jiwan last te Jisu. Moi kandi kena prayer kura, Jisu one day moi ke response kuribo, moi bhal para jani thakise. Moi ketia jail te thakise, sathini sathi khan sob tai khan nisa pani jail te. Hoile bi moi laga friends, tai bi online te sai ase. Aji online te sai thakibo tai. Tinjon khabole nai, pintibole nai. Aru Assam jail te Naga manu ase koile alag dukh de, alag mari. Olop bi shanti nidi. Bisi sal moi dukh kuri kena thaka time te, jail te bohi kena moi laga sathi duijon fasting nokorile bi ami fasting kore. Khali moi laga bhabise, future te moi Jisu kam kuribo bhabia nai. Hoile bi jail pra moi ke olai dibole karne fasting thakise. Moi personally Savior, eternal salvation, holy living word of God, moi logote gon pra bi moi ke explain kura nai. Jail te bohi kena, ami laga jailer mate thakise, Okoman Ahmed, Muslim manu, dari eman lamba, jailer. Tai ke hudi na moi worship ja first moi laga gana, gospel moi laga gana. I surrender all. I surrender all. Jail bithor te. Aji para moi laga jiwan apni karne. Jail te moi gospel gana kuribole suruat hoi jaise. Ketia moi jail pra release kuribo, moi tension, problems, ek rati bi moi ke nak bajabole opportunity pa nai. Why? Tension, mon dukh. Papa ama nathaka opor te, kokai bhai takat nathaka opor te, moi jail te. Kon manu ami laga family te khushi pabo? Tension, problems. Moi laga sathi khan khushi pra aha ja kuri thake. Hoile bi, ghumaile bi nin nahi. Jisu, moi yate pra olabole dibi. Olai kena moi apuni laga kam kuribo. Eko wada nai. Moi ke yate pra olai dibi. Promise kuri ase, prarthana kuri ase. Kuri, kuri kena jail te iman sal poa piche te, jail laga bahar te ketia moi khan tinjon release hoise. Gate khulise, hawa alag. Second gate khulise, hawa alag. Third gate khulise, mati te bi nachapai, uri kena bera nishina. Moi to khushi pra patta bi khaise de, bahar te. Kile jail te napai to. Khali chiria uri jai hi dikhi to. Kiman sal tak kurise. Etu time te moi laga jiwan te Jisu pra gyan ekta dia to. Nangba, eki moi pra bana prithibi sundor te bohi kena, fencing pra wall banai di kena, eko awaz nahuni kena, nidikhi kena bana to, apuni bhal pra study kuribi. Moi laga jiwan te etu kotha kuribole dise. Etu time pra, papa thakile kiman bhal, ama thakile kiman bhal, jail te, chain pra bandi kena. Kokai pra etu nukuribi koa tu etu ase na. Didi pra tate najabi koa tu etu ase na. Khandan pra Isor janibi, bhal kam kuribi koa tu etu ase na. So, jail te thaka time te yad ahe. Etu mon dukh napara manu khan heartbreak hoi jai. Etu bukhibo napara manu khan depression, anxiety hoi jai. Bisi manu jail te murise. Muribo chulabo, muribo chulabo, muribo. Christian hobi chulai dibo. Kon hobi jail under te Christian, Hindu, Muslim eko nai. Kon murile bi chulai dibo ase. Iman dukh kuri kena moi Jehovah ke koise, "Lord, Father God, moi ke yate muribo nadibi. Moi murise koile, jua kali bi Naga manu khan chulai dise. Jua kali bi Christians manu khan chulai dise, moi bi chulai dibo to. Moi chulai ke bhoi khai." Khali jail pra ulabole karne moi Isor ke prarthana kurise. Jail pra ulabole karne moi prarthana fasting kurise. Hoile bi etu to Jisu laga samne te Bible te saise koile false prayer. Hosa laga prarthana hua nai to moi laga. Ketia gate last khuli dise, ami laga bodyguard thakise. Moi logote chain bandi, moi ki mangi sob di to, moi tai ke hug kurise. Suku pani girise. Aru tai bi moi ki koi ase, "Sir ji, bhal para thakibi. Dui bar yate nahibi de. Kiman sal dukh kurise apuni dikhise to na?" Moi suku pani yate phuti jaise. Tai ke morom para kanda nohoi. Hoile bi tai laga word ekta para moi laga mon te chui dise. Iman sal dukh kuri kena yate para ulaise, aro wapas ya nahibi de. Bishi morom baji kuri kena ami duijon hat chara chari hoise. Ketia bahar hoi jaise, Jisu ke commitment kura tu moi forget. Totally pauri dise aro. Aro khabole suru, ghor nabongja tak. Thama tham, chor kuribole suru. Manu ke thokabole suru. Berai, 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 berai. Jisu alag, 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 alag rasta para moi ke matise. Hoile bi, Jehovah mata moi jana nai. Ek din, Nangba Konyak, ami laga chokra, moi alag alag tai ke kisam para mati. Jail te matise, aha nai. Gari accident matise, aha nai. Pani te loi jaise, aha nai. Khuri para girise, moi ke loa nai. Aji to, moi tai ke snake kuri dibo. Mari kena moi ke thing hat pura snake nisina kuri dise. Etu maria piche te he, moi Jehovah ke lobole suru hoise. Moi Jehovah laga kam kuribole suru ase. Etia bi sob ponchise, sob parise koa laga nohoi. Ami naponcha bishi thaki ase. Ami napara bishi baiko thaki ase. Ami ke explain kuribi. Naga Christians manu apuni para moi ke advice dia nai koile. Moi ke dusra manu advice dibole ama baba alag nai. Yate kiman jon baba khan ase, moi laga baba khan ase. Yate kiman jon ama ase, moi laga ama khan ase.